Amang pande nami, nunga tung tangkas hami dison rinding angka na marhahamaranggi dohot angka pomparan ni natuatua nami naung jumolo saur matua on. Las dompak do dison dohot angka bere nami dohot boru. Alai amang parmusik nami, paima so dipangido hami gondang nami, ingkon sai jumolo ma jo alualuhon damang tu Amanta na martua Debata. Gabe ma amang. Nuaeng pe, asa anggiat tiur ulaon nami on di partuaon ni bapak nami on. Tongtong ma alualuhon damang jo tu angka amanta raja, suang songon i nang angka inanta soripada, tangkas ma alualuhon damang sian i. Nunga singkop dialualuhon ho be amang tu angka amanta raja na laho maniroi hami di ulaon nami di bagasan di ari na tiur on, di ari na sangap na martua on. Amang, asa Sianjur na mulamula, Sianjur mula tompa. Mangido hami bona hasuhuton, baen damang jo di hami gondang mulamula, laos padomu tu gondang somba. Mauliate ma pande nami. Di angka somba ni, somba nami sabona hasuhuton, asa anggiat ma tong ditangihon Amanta Debata ngoni. Sonari pe, pinton nami do tong pande nami da. Asa mangaliat jo hami sahasuhuton dohot sude pomparan ni damang on. Baen damang jo na bagak na i gondang liat i. Gabe, amang. Na paminta amang da. Ya, tadi ada tolu hali. Mauliate ma amang pande nami. Ompu Dos Mandolion. Baen da amang jo sian i. On Intor Hinsar, boha ma gondang emmas. Emmas on. Emmas on. salah sada. Asa hudokkon hami soara nami tu hamuna, alana tu hamuna ma acara on. Nuaeng pe pasahaton nami ma soara on tu hamuna, boru nami Tanggalan Sada. Hami le ndang na mamodai tu hamu angka tulang, boru nami, boru iboto nami, sai sangkap angka inang bao saluhutna. Nasa targoar Tanggalan Sada, mungkin ndang iantusi digoari Tanggalan Sada. Sahat do tu hamu. Asa talo umpang hamu nang dung sai tortor on. Hami ro parboruonmuna Hera Tubuni, namborumuna na tolu, Simamora, Sinaga dohot Sihombing. Dison hami lae ro laho mangalehon manang mangganti boras pir tu hamuna songon na mangurupi di parroha ni tulang nami on. Tung otik pe on laengku, balga ma roham manjalo. Gabe, amangboru, gabe. Natuatua mandokkon, ansim ma on tu sira, tonggi ma on tu gula, paenhonmuna di hamu angka tulang nami saluhutna. Songon pandok ni natuatua mandokkon, ndang sundat pudung, nang pe so sangkop palia. Ndang sundat uhum nami, tung saotik pe sadia pe pambahen nami tu hamu angka tulang nami. Sidotdoti ma hami sian hami angka tubu namborumuna saluhutna. I ma na manjalo Tanggalan Rungkung Sada. Gabe jala horas angka namboru. Jadi hamu pargonsi nami. Naeng ro ma hami manomba-nomba hulahula nami on. Baen damang ma jolo gondang somba i. santabi jo da di hamuna di hita. Otik so sadia, godang so habaon. Baen damang ma jo gondang na hombar tusi. I do, alai liat tong hamu, hamu na da. Liat tong hamu. Manjalo do. Manjalo do hamu, hamu manjalo. Tapi da, hamu manjalo da. Sarangan do, alai do liat tong hamu. Pinatupaanmuna tu hami, sinur ma na pinahanmuna, gabe na niulaanmuna, lam tu bisukna ma iarahonmuna angka na marsikola, tung na marsikola, sai dapotan angka karejo ma di angka na so karejo, di hamuna angka laenami, ibotonami, penggeng ma hamu lam matua tu joloan ni ari on, asa sidohononnami ma tu hamuna, asa balintang ma pagabe na tinabotabo an, saut ma hita gabe, ai nunga tangkas hita marsipaolooloan di ulaon saurmatua ni tulangmuna on. Nuaeng pe angka raja ni amangboru, asa ro hami laho manabenabe hamuna. Di hita pe borhat ma hita laho manabenabe ianakhonta. Amang pandenami. Songon on ma di angka tulangnami saluhutna. Sisebesebemuna i tulang, naung sahat ma i tabereng tingki. Alana ulaon on ganjang nai. Naung sahat ma di angka tulang nami na basa, tu hami sisebesebemuna i, tu angka beremuna on dohot angka ibotomuna on. Songon i ma angka tondimuna i ma manabenabe hami di angka hamu bere nami on saluhutna. Mauliate ma di soara ni raja ni hela nami, martangiang ma Amanta Debata di soaramuna di hataran na bidang on. Hami nunga singkop ulaon nami, asa nitahu ma mual tio, binahen ma tu panguatan, baen damang sitiotio, laos padomu tu hasahatan, baen amang. Tolu hali tapandok horas. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Di pitu daion na. Nades. Aha, pan. Pan. Nah. Tu hami borumuna, hami naeng jongjong hami dison. Boru ni Lumban Gaol sianggasana do manang boru ni sude? Boru ni Ompuna Pitu do manang boru ni Lumban Gaol sude? Boha, sadahon hamu ma. Lomo parpudi boru ni Pangalapa. Na tulang. Di boaboamuna i tu hami. Sude hita. Pomparan ni boru Lumban Gaol. Pomparan ni Lumban Gaol. Boru, bere, ibebere. Nga siap be hita ison. Mauliate ma di hamu soaramuna i tulang, hami pe ro ma hami laho manombanomba hamu. Songon i ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Molo pe tung songon i angka ragam ni langka na mambaen uli do i. Jadi tarsongon on ma di hamu angginami saluhutna. Nuaeng tangkas dibereng ho angka haha anggim rap dohot angka ibotonta dohot angka namborunta, berenta dohot ibeberenta, i ma na marsiala naung batu dolok damang on di bagasan sadari on ma pasingkoponta. Alai angka anggi, angka boru, angka ito. Umbahen na ro pe ahu mandapothon hamuna, na pasahathon soara i do tu Tuhanta i tung tio di ari mangihut. Molo pe tung so sadia naung sipasahaton ni angka haha anggim, so tung dihirim roham na mambaen holit manang na tuis. Tung i dope haroa na boi tarpatupa nasida ate. Nuaeng pe di hamuna angginami, sipagaro ni uhum na naeng pasahaton nami annon, ba las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna, songon hata ni situatua na mandokkon, asa tintin ma na tinopa, golanggolang do anggo pangarahutna. Otik so sadia na tarpatupa haha anggim nang dison rap dohot angka borunta, sai godang ma di hamuna pinasuna. Songon i ma sidohonon nami. Jadi songon i do pande nami. Nunga tung rinding hami dison pomparan ni ompung nami na goari hami dohot angka boru, bere dohot ibebere. Sonari tatangkas do palu damang uninguninganmi. Asa pasahat hami jo angka somba ni uhum nami tu bona hasuhuton. Tangkas ma baen damang sian i. hami angka pambahenanmuna i sude, angka angginami dohot angka namborunami do ibotongku. Alai naeng ro ma hami nian maniuk-niuk hamuna, ala ni balga ni rohanami di pambahenanmuna. Boti ma sidohononnami mardongan mauliate. Jadi di hita na marhahamaranggi, ninna asa ro bona hasuhuton laho maniuk-niuk hita, taatur barisan. Nang sahat ma tolu suaranta, ya. Antong alusi ma, alusi ma. Ho ma antong mangalusi. Mauliate ma di suara ni abang niba bona hasuhuton. Jala i do tutu adatna, ingkon ro do aturanna hamu maniuk-niuk hami, i do paboa na dos roha pomparan ni ompunta i na marhahamaranggi. Alai marhite tingki ma hita abang. Molo siuk-siuk na pinangidomi di hita na marhahamaranggi saluhutna, naung sahat ma i. Asa anggiat ma tu angka ari-ari naeng ro ditambai Tuhanta di hita. Nunga sae anggo tortornami, asa husingkopi hami ulaonnami on, songon hata ni situa-tua na mandok, asa tinahun ma mual tio, binahen ma tu panguatan, baen damang sitio-tio, laos padomu tu hasahatan, baen amang. Mandok tolu hali, horas, horas, horas. Ise do nangkaning na manjalo dompet i? Na manjalo dompet i. Horas ma tutu. Mauliate ma, tarlumobi ma sian hami anggi dolimuna na ro sian Huta Karangan. Hami angka na marhahaanggi, boru, bere, ibebere. Laos mangihut ma muse dongan sapadanta marga Sihotang, boru, bere, ibebere. Dohot Situmeang. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di dalan ni parpunguanta. Di hamuna hahadolinami. Molo pe songon i di tingki on, di haroronami, di na laho mandapothon hamu, i ma di partuat ni natuatuanta na tahaholongi on. Adong do huboan hami ganti ni parbue pir. Molo pe otik so sadia na boi tarpasahat hami di na laho mandapothon hamuna, anggiat ma tangiangnami tu Amanta Debata, asa mangkorhon las ni roha jala mangkorhon pasupasu, asa horas ma hamuna saluhutna, horas nang hami. Emma tutu. Ipur magodang ma dakdanak, pengpeng sarimatua ma angka na matua, gabe na niulamuna, sinur nang papananmuna. Emma tutu. Antong anggiat ma tangia Amanta Debata, tarlumobi di haroronami anggi dolimuna. Molo pe otik so sadia, dipapasu Tuhanta ma di hita saluhutna angka na marhahaanggi. Antong horas ma hamu di na manjalo, horas hami na pasahathon. Emma tutu. Di hamuna amang pargual pargonsi, tarlumobi angka hami angka na marhahaanggi, asa ro hami mandapothon hahanami, baen hamu ma jo na hombar tusi. Baen damang. Jadi amang pande nami, ai nunga singkop angka ulaon nami di taringot paradaton, asa baen ma amang gondang sitio-tio las padomu ma sahatan. Mana amang? Pande nami. Dongan sapala pe nunga singkop, dohot angka boru pe saluhutna. Nuaeng pe di hita na marhahamaranggi asa bersedia hita, asa tajou raja i, Raja Sitio Mandera di pomparan ni ompunta. Dia do, dua seru dia on. Di lingga i sitarawangkongon on. Sampe martirgo pe iba ison. Kuantusi. Sai binereng pe tu pudi las songon marroha. Raja nami tulang Panjaitan. Rap dohot tulang nami. Tulang mangihut. Nuaeng pe asa pasahat hami, nga rade hami raja ni pamoruonmu dison. Tatomu-tomu. Jadi mauliate ma di Tuhan. Na tongtong mangaramoti hita sahat tu bagasan tingki on. Di hamuna hula-hula nami. Di naung matua dolok, da tulang on. Di na ro boaboamuna tu hami songon simatua ni borumuna. Tung songon i pe di haroro nami di bagasan tingki on, ba marbaenon ma hamu. Alana situasi do na mambaen, angka godang na berhalangan dope angka raja ni borumuna. Jadi sidohonon nami tu hamuna saluhutna, pinompar ni da tulang on, ndang na mamodai hami, ndang na pasingothon. Alai holan saotik do sidohonon nami. Sidohonon nami tu hamuna, songon i nang angka inang bao nami. Di na ro anggi boru nami laho paboahon tu hami, ro do hami manggohi boaboa nasida i. Jadi sidohonon nami tu hamuna saluhutna, ba unang ma marsigulut hamu di tading-tadingan ni da tulang on. Alai marsigulut ma hamu tu hasadaon ni roha dohot dame na sian Tuhanta. Ai marhite dame na sian Tuhanta i do hamu gabe taruli di angka pasu-pasu naeng pasahaton ni Tuhanta dope tu hamuna saluhutna. Songon hata ni natua-tua ma dohonon nami. Tamba ni tahe, adong huboan hami nangkaning dalan nami laho mangurupi hamuna, otik so sadia i, ba sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna di tamba ni naung hulean hami. Asa songon hata ni natua-tua ma dohonon nami, titik siompa hodong lais ni ruma. Otik so sadia na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on, ba sai Amanta Debata ma tongtong na manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami simatua ni boru Hutahaean. Mauliate. Jadi di na ro sisio angka ruhut paradaton, asa ro hami laho madabe-dabe hamu angka raja di pariban ni simatua ni boru nami. Mauliate ma tulang. Tongtong do sangap hami borumuna dibaen hamu. Alai di bagasan partingkian on, nunga ias roha nami tulang, nunga disabi-sabi hamu hami. Mauliate. Ba mauliate ma di soara ni angka simatua ni boru nami on. Asa amang pande nami, nga husingkopi hami angka ulaon nami. Asa baen ma sitio-tio las padomu ma tu hasahatan. Horas, horas. Baen hamu tolu versi, Hutabarat. Songon i ma di tulang nami Panjaitan, saroha ma tulang. Be amangboru. Songon i ma di hita tulang Panjaitan. Ala nunga ro gora-gora ni amangborunta, asa mangarade hita. Songon i ma nang di ompung na marpariban, pomparan ni ompung na marpariban boru Panjaitan. Asa rap huduru hita dohot Panjaitan. Songon i ma boa-boa. bona hasuhuton. Tarlumobi ma di pomparan ni amangboru na tapadopadop on. Angka raja ni amangboru, dison ro do hami tulangmuna marga Panjaitan dohot rombongan nang pomparan ni ompungmuna angka na marpariban. Di haroronami di partuaon ni amangboru on, diboan hami do dalannami martamiang tu Amanta Debata. Diboan hami do nang di huntihunti ni angka nantulangmu songon eme na olo marlundu, asa marlundu ma panggabean, marlundu ma parhorasan di hamuna saluhutna pomparan ni amangborunami on. Las mangihut do bue pir, asa dohonon ma songon hata ni na matua, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma saluhutna tondimuna pomparan ni amangborunami on, lujuluju nang dalan ni pansamotan. Angkup ni amangboru. Olo tulang. Tongtong do huboan hami songon hata ni angka na matua, ulos sangkot, asa sangkot panggabean, sangkot parhorasan di hamu saluhutna pomparan ni amangborunami on. I ma tutu tulang. Jadi dison ma ro hami tulang Panjaitan, molo ulos sian tulang Panjaitan ndang ibatasi. Jadi jala dison ma hamu tarida angka pinomparnami Panjaitan. Jadi hubege sian husik ni amangboru on na uju i, asa hupatota, tolu ma omakna na marpariban. Sada ma tu Silaban, opat. Sada ma tu Silaban, sada ma tu si Aritonang, Ompu Sunggu, Raja, opat. Sian boru. Dison ma ho ito, marsiangkangan ma. Olo. Dison ho ito. I dia lae si Purba? O, sipata tulang niba do laengkon i. Ate tulang. Aboa, tu dia angka tulang. Onom anak, tolu boru, pahompu sian anak, pahompu sian boru. Ni on mas nomor 2, tulang, ni on. Ni on ma bangkon nomor 3. Ni on ma nomor 3. Si nomor 4, i ma nangkaning na sorpi, tulang. Olo tulang, jalo ma, abang siangkangan ma, angkang siangkangan. I dia angkang boru Saragi, olo. Ni on ma si nomor 5. O, si nomor 6. Sada-sada inna. On ma boru siangkangan. Olo tulang, olo. On ma boru si nomor 2. Ni on. On ma boru si nomor 3. Pahompu sian anak, sian anak, i dia nangkaningan anakta? I dia anakta sian anak nangkaning? On ma pahompu sian boru. Jadi, Olo, ni on ma na tulang ni on. Dia ito i. Ro sajo ito. Atop. Daong, annon dope ho. Anak dope on. Jadi, ma, parsagoman ma do di gellengna. Olo tulang, olo. Suang songon i ma di si nomor 3. Ni on tulang, ni on. Goman ma tu anakna dohot tu pahompuna. I ma, ni on ma, tong ma i manjalo, i dia ito i. Leser. Maju ho ito. Olo. Parsagoman ma. Tu anak dohot boruna. I ma na pinggir i tulang, i ma. Si nomor 2. Parsagoman ma di hamu. Dohot angka gellengmu. I ma nian. On ma siampudan, las ma roham namboru. I ma. Ate namborungku. Las ma roham. Las ma roham amangboru. Olo tulang. Jadi tu parsinabung ma silojaloja. Parsinabung. Hona ma tusi. Tu ise on? Tu au. Pasahat. Gabe tulang. Iya ma. Jadi parsagoman ma tu pariban ni amangborungkon dohot tu angka gellengna. Pariban. Boru Hombing. Jadi molo hami tulang, aek dia adong dope na so dapotan ra di rohamuna amangboru, rade dope hami menyediahon. Mauliate ma tulang di soarami, tanda ma ho siboto uhum jala siboto adat. Nunga tung ris be hami dibaen ho dapotan, nunga tung las rohanami tulang na basa. Ndang adong be na hurang be uda, nga singkop. Ba mauliate ma. Olo tulang. Nga singkop be sian hita kan? Ala sauduran do hita nangkin dohot di gora-gora ni amangborunta, i ma di pomparan ni ompung na marpariban. Aek dia adong na naeng sidohononmuna? Parsagoman ma tu anak. Olo tulang. Parsagoman ma tu boru sada. Olo tulang. Tu pahompu sian anak, pahompu sian boru. Sada. Parsagoman ma sada. Olo, nga denggan i tulang. Rade ma hamu. Dos ma roha ni angka abangku. Sada ma tu hamu angka abangku parsagoman. Jalo ma hamu angka ito. Nian ma pahompu. O, nian, nian, pataho nian. Olo. O, nian ma. Sada jalo. Maksud tu na pala merek do ta isi do tungkot i na rohangku i do na abang da. Sada jalo da hamu angka bere da. Olo. Nunga las be rohana tulang. I sian ompung na marpariban, i ma Silaban. Di haroronami, dison di partuaon ni natuatua na tahaholongi on, na turut berdukacita do hami. Dison adong do diboan hami songon ganti ni keras bunga, songon turut berdukacitanami tu natuatua on. Otik so sadia pe annon na naeng sipasahatonnami tu hamuna. Anggiat ma mangkorhon tu na denggan, lumobi ma di pomparan ni, di keluarga besar ni natuatua na tahaholongi on. Asa songon nidok ni situatua ma dohononnami tu hamuna, asa bagot na marhalto ma niagatan di robean, horas ma hamu na manjalo, hipas ma hami na mangalean. I ma tutu. Sidok boti ma hami. Songon i ma di hamuna saluhutna amangborunami, tarlumobi ma pomparan ni amangboru on. Songon na manimpuli hatanami, dohononnami ma songon hata ni na matua na mandok, asa binanga ni Sihombing ma na jonok tu Sarabunga, horas ma pardalandalan, mangomo nang partigatiga, asa tu sanggar ma amporik, tu lobang ma satua. Gabe ma na niula ni tanganmuna, sinur nang angka pahanpahananmuna, tu horasna nang di hamu saluhutna hajolmaon. I ma tutu. Asa horbo ni pariara ma inna dipalua di papara. Di hamuna saluhutna pomparan ni amangborunami on. Na di huta na so jadi marmara, na di pangarantoan pe hamu na so jadi mahua. I ma tutu. Songon i ma hata sian hami tulang Panjaitan. Mauliate. Sude. Sitiotio i nama. Pette jo tulang na basa da. Olo tulang, olo. O, gabe. Asa intor diatur barisan. Asa marsomba hita tu tulangta Panjaitan. Molo naung siap-siap do hamu, asa tapangido gondangta. Di hamu na hulahula nami Panjaitan, tulang nami. Didok roha nami angka tulang na basa, ingkon jolo ro do hami pargelleng on marsomba tu hamu. Alai didok na matua, ndang sundat inna pulung, nang pe nang sangkot ia tong gabe balia. Ndang suda somba ni uhum pasahaton nami tu hamuna tulang nami marga Panjaitan, tung pe sipatupaon ni tangan na so sadia. Songon i ma suara nami tulang. Gabe, gabe, jala horas. Jadi nuaeng pe parmusik nami, asa borhat jo hami manomba tulang nami Panjaitan on saluhutna, asa baen damang jo na hombar tusi. Jadi songon i ma tulang, dohot angka nantulang nami saluhutna. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami somba ni uhum nami, sai martangiang ma hamu tu Amanta Debata di sude angka pargellengonmon, asa gabe na nilunana, sinur papanana tu angka naeng ro, jala tu horasna ma pinomparmon saluhutna. Songon i ma soara nami tu tulang nami Panjaitan. Tulang bao nami Manalu. Dia ma tulang Manalu i, tulang? Putar, putar, putar. Dohot tu pinompar ni ompunta na marpariban. Boru, bere, ibebere. Sian boru Panjaitan nangkaning. Boru be. Pangido ma tulang hasahatanna i. Oke, oke. Jadi, nga dapotan be sude kan? Hasahatanna i nama amangboru. Olo tulang. Disi ma hita manjalo. Olo la tulang, i ma. Gabe jala horas. Amang pande nami. Ala na singkop ulaon nami tulang Panjaitan. Asa husingkopi hami ulaon on. Asa baen damang ma, tinau inna mual tio, binaen tu panuhatan, laho pangenggean ni boras. Baen ma sitio-tio, padomu dohot hasahatan, asa hudok hami tolu hali horas. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami Sihombing, asa ro ma hamu raja ni hulahula, nunga rade hami dison parboruonmu. tu joujoumuna, nunga rinding be hami dison hulahulamuna, i ma bona tulangmuna dohot marga Sihombing dohot hulahulamuna parsiat. Dohot tulang na robotmuna i ma hulahulanami marga Nababan. Olo tulang. Jadi alana hubege nangkin informasi, tongtong do hami di ginjang hami di toru i ma hulahula parsiat. Olo tulang, olo. Jadi dua ma hami son hulahula parsiat, ba dohot hami hulahula bona tulangmuna, songon i ma. Jadi haroronami di partua ni amangborunami on, tung songon i pe boras pir manang eme na olo marlundu, huboan hami angka amangboru. Las ma roha ni badan, las ma nang roha ni tondimuna. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma di hamu tondi madingin, pir ma nang tondi matogu ate. Olo tulang, olo. Jadi hombar tu eme na marlundu, marlundu ma antong di hamuna panggabean parhorasan pintaon ni Amanta Debata marhitehite tamiangnami. Asa gabe ma hamuna saluhutna tu angka tingki na naeng ro marhite tamiangnami ate. I ma tutu tulang. Jadi didok roha di hata ni parbue pir dohot eme nian marlundu, ba hupasahat hami ma jo. Jadi ala sai dimaksud do hita dohot tulang manang na hulahula parsiat, hita Sihombing marsiaturan ma. Jadi on pe tong ma pinasahat hata on tu haha parsiat. Gabe ma jala horas molo songon parbue pir hurasa sisada hata ma hita, ho do au, au do ho. Hita do na mardongan tubu, mauliate. Gabe jala horas, on pe dohot namborunami. I ma hira pariban ni namboru naung jumolo tapasingkop di ariari naung salpu i. Olo tulang. Jadi di partingkian on pe tong do pasangaponnami nang pe namborunami, pasahat hami partingkian on tu namboru. Uti do di hamu angka anakkon ni angkup. Tung pe songon i, hubaen hami mangurupi hamu ito, sian ni inang tuam, Ompu Rona, sian ahu Ompu Asnat. Tung pe songon i mangurupi hamu anggi, ito, hasian. Uli ma rohamuna da amang, dos rohamuna da ito, so tung adong ribut hamu hubege hami. Da, iba didokkon da ito, dos ni roha ro sibaen na saut. Manang aha ulaonmu, asal dos rohamuna, saut sude damang. Jadi denggan-denggan kabarmuna pe giot ho da ito da. Sian ahu damang da, tung songon i pe. Otik manang godang, las ma rohamuna huboan hami sian inang tuam, sian hami. I ma da ito da. Ni amangborunami on dohot hamuna saluhutna na marhahamaranggi. Olo tulang. I ma di bagasan sadari on ma partuat ni amangborunami on. Jala na mangulahon partangiangan ma hamu di bagasan tingki on ate. Hami pe antong dohot ma mangurupi tamiangmuna. Dilehon Tuhanta ma di hamuna hasadaon. Suang songon i nang hagabeon. Tumpakon ni Amanta Debata marhite tamiangnami. Alana di na mangulahon partangiangan hamu, saotik dohononku jumolo malului hamu harajaon ni Debata dohot hasintonganna, dung i patambahon Debata ma tu hamu angka ondeng. Aha ma harajaon ni Debata? Tolu do na hot. Haporseaon, pangkirimon, haholongon. Alai haholongon i ma rahutrahut ni na sumdenggan. Haholongon on marondolan ma i tu hamuna saluhutna pomparan ni amangborunami on. Olo tulang. Alana amangborunami on ma maningkopi ate, molo namboruna hinan nunga jumolo laho na si namborunami ate. Jadi didok roha masihaholongan ma hamu marhite hasadaon ni rohamuna, unang songon bulu ni tiniptip. Masigodangi pe angka sipatupaonmuna ingkon tetap dos roha. Unang adong gabe na marungutungut ate. I do patuduhon hasadaon ni roha. Ditamba ni angka amangboru, angka hamuna saluhutna berenami, pasahatonnami ma ulos paniari. Godangna. Jadi piga ma hamu ianakhon ni amangborunami on? Hubege sia ate anak dohot boru. I do tulang. Ganup ma hamu manjalo ulos paniari sian hami hulahulamuna. Mauliate ma tutu tadok tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala dilehon do di hita hahipason, boi hita pajumpang dison. Angka na markeluarga, marbonsir ma i siparponding i amangborungku na jumolo marujung on. Tu hamuna laengku dohot ibotongku, angka berengku. Parrohahon hamu jo, ai ahu ndang hea pajumpang hita. Jarang hita pajumpang laengku. Jadi mangido au tu hamuna. Sai songon ganjang ni umur ni amangborungkon ma nian ganjang ni umurmuna. Suang songon i angka na marsikola, dapot parsikolaanna malo-malo, paduahon angka na so karejo, karejo, alana na burju do amangborungkon. Na burju hian. Na burju do, namborungku nangkin pe. Na burju do. Jadi tu hamuna laengku dohot ibotongku, sai anggiat ma dipasupasu Tuhan hamu. Sai dapotan angka jampalan na lomak ma, angka na so dapot parkarejo dope. Asa dilehon ma di angka ianakkonmuna, tubuan anak, tubuan boru. Na so tubuan boru, tubuan boru. Na so tubuan anak, tubuan anak. Alai mangido au tu hamu. Adong dope hurang singkop di bagas rohangku, di bagas rohangku. Ai dison do naeng berengku tubu ni si Ambel na hinan. I do ate. Mangido tu hamu, laengku dohot ibotongku. Parrohahon hamu i berengki. Tubu ni ibotongku do i, jou hamu, hamuna. Alai da, mangido tolong au tu hamuna, alana i berengku do i. Tubu ni ibotongku do i. Parrohahon hamu i. Tung pe dao hita di tano parserahan i, masiteleponan hita. Porlu do i. Da, laengku da. Songon tubu ni laengku ma so hutanda. Tubu ni laengku si Freddy pe, si Freddy do dongan torbangku. So hutanda saut tu sadari on. Pajumpang on di sanda huboto na ise. Hape berengku. Jadi au molo mangkatai hurang huantusi do sebenarna. Jala di paradaton ndang jarang au dohot. Alai hatangkon ingkon-ingkononku do. Ama laengku na ditanda laho dope au kan, lae. I dope hita masitandaan. Padua hali au ro tu jaumuna, dung monding ma ibotongki. Holan au do ro tusi. Di mangido tu hamuna, adong dope ison. Tubu ni apala ibotongku na ni halak ni si Ambel. Dua hali ma nuaeng on. I do, dua hali do tahe. Parsiak ma i sada. Jadi mangido sallai tu hamu, laengku dohot ibotongku, masisisek hita bah. Ate. Jadi tarsongon i do laengku, nangkiningan i rimpu hamu sude, molo hera tu laengku, i ma nangkiningan i tinodohonmuna, naung jumolo monding i, lae ma dongan nang pe di Sorbia tele, hasahatanna e. Olo, anak siangkangan. Lae do anak siangkangan kan? Nga i ma siantusan hita isi. Sorpi ma. Laengku marsahit do hape laengku. Hatoppu malum laengku da, sehat do da, da, panjang umur da. Da laengku da. Ahu do siangkangan da bah. Ho do mangatur halak ho. Ate. Sehat do da, da, panjang umur laengku da. Asa boi hita masiteleponan muse. Ai sarupa do hita hurang huantusi do na mangkatai ho. Alai porlu di au holong i do, holong. Ingot ma laengku. Boi hita masiteleponan muse, ba i dia laengku ninna i. Da laengku da. Hatop tu malum i da laengku da, sehat-sehat ma ho da panjang umur da lae. Muna parmusik nami. Asa borhat hami pasahathon ulos paniari tu angka anak pinupus nami, baen damang ma musik na hombar tusi. Alai songon on jo tulang da, santabi tulang na basa da. Songon na mangkitingki do hita sabil, tung pe pangido raja i gondang ma na musik. Las pasahat ulos ma nuaeng raja i. Muna pala liat tu raja i, nyambut i sambil mangkitingki hita angka tulang na basa. Olo, main musik langsung pangampeon ma na rohangku tulang. Oh, gabe, gabe. Olo tulang, olo. hami tulang, hami pargellengon hupasahathon ulos tu pargellengonta, partingkian on hulehon hami ma tu hamuna tulang nami Nababan. Parrohahon hamu soara ni tulangta Nababan, tulang Bao. Tu punguan na saur matua. Di hamuna keluarga besar marga Lumban Gaol. Lumobi ma pinompar ni laenami Ompu Dosma on. Jadi sian hami tulangmuna, tulang Bao Nababan. Molo hami mandok, molo laenami on, Ompu Dosma Doli on, nga tung tangkas on marurat tu toru, marbulung tu ginjang, mardangka tu siamun, marranting tu hambirang. I ma tutu tulang. Hami tu hamu, hami tulangmuna. Olo tulang. Dung simpul tapataru laenami on tu inganan paradiana parsatongkinan i, sidohononnami tu hamuna angka berenami, usahahon hamu ma lului hamu dos ni roha. Jadi panggohi, hata na uli, hata ni umpasa ma dohononnami, tinaba ma hau situlan, binola baen salean. Di hamuna pinompar ni laenami on, sai dipasupasu Tuhan ma hamu, tubu ma di hamuna anak na boi pangalualuan, dohot boru na boi paolean. I ma tutu tulang. Pusuk ni jabijabi ma inna, tu pusuk ni simarlasuna. Hata na uli, hata na denggan, na hupasahat hami dohot hulahulamuna saluhutna, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu. Tamba ni angka dalannami pasahathon pasupasu i. Olo tulang. Huboan hami do tolu ulos. Olo tulang, olo. Didok rohanami angka bere, sada ma i hatopan tu anak, tu anak ni laenami on. Olo tulang. Sada tu boruna, sada ma hatopan tu pahompuna sude. Olo tulang, olo. Jadi pahompu ni on, tulang ni on. Jadi raja on, hupasahat hami ma jolo tu hahanami sian rombongan hulahula parsiatmuna. Olo tulang. Tolu ma. Olo tulang, olo. Alai hami marpangidoan tu hamu amangborunami. Sada ma hami mangaturhon tu amangborunami si Enrico, na dua nai hamu ma mangaturhon ate. Hamu ma jo gondang na hombar tusi. Pintor langsung ma pasahat tulang. Nah, olo, pakai diksi do. Oh, boru. Boru. Olo. Di jolo ni laengku siangkangan do, hira i ma berengki, memang hira ni jolo ni, tong ma tu laengku siangkangan on ma gabe dua hasahatanna, sada ma tu ibotonami, iboto ni laengkon. Olo tulang, olo. Songon i ma angka laengku, ba, las roha isi. Nga las roha tulang. Jadi asa dapot roham, dua ma tu laenta, sada tu berenta, dongan i tong do sorpi. Olo, dang i. Sada nangkin tu iboto ni laenta, asa tolu. Jadi anggo mangkatahon, olo, anggo mangkatahon angka sihatahonon da ba, tong do songon nidok ni na matua, andor halungka ma inna, tanggo tanggo lombu. Pengpeng saur matua ma hamuna angka laengku, dipairiring na marpahompu. I ma tutu tulang. Musik. Jadi antar songon i ma angka laengku raja ni amangboru. Songon i ma parmusik nami. Asa borhat hami manomba tulang nami on dohot hulahula nami saluhutna, baen damang jo na hombar tusi. Jadi, ala buhan nami nama ulaon on, tinahu ina mual tio. Hah? Santabi jo tulang. Oh. Andorang so husingkopi mangalusi mangolophon soara ni tulang di hamuna pande nami. Asa borhat hamu sian i laho mandapothon angka paradatan na hombar di tulang nami on. Tulang nami. Olo, ha? Tulang bona. Bere, dia nangkiningan i, dia? Na, na, na. Nga i dia? Nya. Nah, nga. Pintor tangihon tong, boru, bere, ibebere, nga. Tulang mangihut ni. Nababan. Tulang on Nababan. Nga sahat, tulang. Nami Sidiotio, holos padomu tu hasahatan. Barang baban. Horas, horas, horas. Jadi, acara on pinasahat ma tu natuatua ni huta.